videos me läheme siis Kihelkonna rahvarallile. Näitame teile, kuidas me lähme ning kuidas meil seal võistlustel minema hakkab. Robert, that's quickest through so far by 1.2 seconds. Naturally one of the favourites this weekend. What's going to be key out there? Quite easy, just big balls and full send. All we gotta do is go full send. All in, no waiting. Gotta go fast, no brainer. Fly out, oh we ain't gonna make it. All we gotta do is go full send. All in, no waiting. Gotta go fast, no brainer. Fly out, oh we ain't gonna make it. All we gotta do is go full send. All in, no waiting. Gotta go fast, no brainer. Fly out, oh we ain't gonna make it. All we gotta do is go full send. Tšau! Oleme siis praegu teel Kihelkonna rahvarallile, nagu näete. Ja see on siis noorte ralli 4. etapp. Näitame teile siin videos, kuidas minema hakkab ja mis meil siin üldse rallil nagu toimub. Oleme siis kohale jõudnud, dokumendid on meil kätte saadud ja nüüd siis on meil ka tehniline tehtud ning praegu vihma sajab. Eks see teeb asja huvitavaks, aga vaatame, kuidas minema hakkab. Esimene päev tehtud. Esimesel katsel läksime, vaatasime, kus me enda kiirusega oleme, kuidas saame hakkama ja saime 4. aja, millega võib rahule jääda. Teisele katsele läksime juba panema, proovisime juba piire ja seda aega veel ei tea, aga tunne on hea, et võib aeg tulla. Ja näeme homme. Gotta go
On käes siis teine päev. Nüüd läheme siis kohe esimesele katsele ja esimeseks katseks on siis Undma. Ja siis kogu aeg uuendame teid tulemustega, kuidas meil läheb ja näete, mis siin toimub veel ümberringi. Neli katset siis sõidetud täna. Ei saa väga rahule aegadega jääda ja ka tulemusega ja kiirusega. Ütleme, et päeva teisel katsel lõhkusime ka treffi ja siis panime ka ühest šikaanist otse, kust saime siis minutilise ajatrahvi. Ja see kukutas meid siis J18 arvestuses 5. Nüüd siis lähme viimastele katsetele peale, neljale katsele peale ja anname sealt ennast parima ja äkki on võimalik tõusta veel, aga see on raske, aga anname ennast parima ja proovime.
pärastlõunast kiiruskatsed tehtud. Kirassaarel siis me kuskil katse keskel panime vastu rehvi otse ja siis pidime tagurdama ja kaotasime selle aega, et seal head aega ei tulnud. Siis teisel katsel ehk siis Orikülas läksime hullu panema, et head aega teha ja siis seal tuligi hea aeg, et üllatavalt hea aeg, et teine aeg kaotasime esimese koha saanud sõitjale 0,9 sekundit. Nüüd on 2 katset jäänud, proovime anda endast parima, nagu ikka, ja vaatame, mis saab. Meil siis purunes 9. katsel pool telg ja siia meie ralli siis kahjuks seekord jäigi. Tšau. Võtame siis ralli 1,5 nädalat hiljem kokku. Üldjoontes ma arvan, et kiirusega võib rahule jääda, et meil tempo kasvas kogu aeg, sain julgust edaspidiseks ja kilomeetrid. Kui arvasime, et purunes pool telg, kuid nüüd hiljem avastasime, kui põhjakalt ära võtsime, purunes hoopis stiffer ja korpuses oli auk sees, mida on praegusel pildilt näha. Kindlasti pange like, subscribe, kommenteerige siia video alla, mida ma võiks rohkem filmida, näidata, mis teile meeldib vaadata ja näeme siis järgmisel rallil. Ma ei tea, kas Virumaa toimub, aga igatahes näeme järgmisel rallil. Tšau! Ütled suitsupääsud, seekord jäävadki. Luba, et päike ei paista pilves enam päevagi. Mul tuletab meelde, et kõigil ilma rahvastel on alla vapustavalt hea. Ja siis korda mul veel, et homme on ka päev. Ehk siis lausudad, kuid mõtted täit, nii petta saan vaid poolega. Ma tunnen lihtsamalt nii. Mind hoiab põuetas, kus super suure hoolega ja näed, et ma olen jätkuvalt siin.